Hello, Mission Mailí in new be me responsive cachale banners or wash you or Minecraft. So tá na rudí seo bardan an banners mar sampla íseo seo duna cína mai me responsive cachale in bo I me láat tá na anahí an níos má bhfuilinn tú ceann just an seo riocht timpeall gachats. So seo iad na banners feicim is óla má rud inseo agus ba sé banana eicán níos ár má seo doracha. Inis. So seo é cinál an scoil tine rud. Tá seo an cúil agus rudí is smalam sa sin. Agus siad cinál tá lí go bun and then open se buí. Siad é brat an Brazil agus siad é brat an na hÉireann freisin an seo rábhrátain. So tosamid amach le brat na hÉireann. Na rudí mai sa tasals ná so téann tú nát le na banners all tá áit agus tá gach dá satan an na banners a lu go eáil. Le brat na hÉireann íana tá sin banner bán agus catú go isteach an áit madse agus fáil orange dye óráiste agus lime dye glas sceall. Well, tá tú an glas doracha all má tú gira ach lime dye úsat an meise. So tá rud tá an bailach eile. So seo tá meise classic crafting. Tá sé níos éasca a dhéanamh classic crafting mar go bhfuil an ceann eile be spáin amach é banis. Go tú isteach a helping options, how to play. Oh no, ní how to play. Settings agus go isteach a user interface. Rudí chéins mar sin. Agus cosir classic crafting mar seodachaí a bhreanann seanús nar bhfuil tú classic nar nachhfuil tú classic crafting mar ní samsa really se an dachar ní sam ní hiigim cechaí dhéanann tú a mar sin. So tá se bhád níos éasca nar chuireann tú siú classic crafting. So classic crafting, yeah. So tosamid inis tá so fád a banner an banner bán cursa lára agus I sin fád lime dye the glas sceall agus tí cín sús mar sin stinne se an stripe glas a gáil sús. Sin cur fá an ceanna bhuirtú anseo agus cur as sa lára. Is sin fád a óráiste agus den líne eile sús mar sin. Agus really sin brat na hÉireann. Ní an not trí dá so that an éasca le dhéanamh. So bogmod a rá go dtí an brat an Brazil. Tastin an banner glas. An banner glas sceall. Glas doracha ní samsa cechaí bhreanann sé mar glas doracha so tá sib sin an breanú ó se go manú nach bhfuil. Tastin buí freisin so buí agus gorum doracha freisin. So na sin íana catú fád de glas the banner glas agus a chuirsa lár in sin fád de buí agus sin cinál crá dímond timpeall an banner. Sin tá cinál an dímond atan sin. Fá an ceanna bhuirtú leis a dímond buí agus chuirsís ag an bun
fád a gcóram agus chur ceann amháin mar sin. Agus sin é an ceann sin an éasca freisin. Mar neannach ceirceal agus díomán sa láir. So yeah, sin ceann Brazil agus so the mud in ceann cinál tá san se mar dá bháin iompain se mar dá eile. So tá mis chun sin Yachamod. Éon dá banner atá tú gcéire, mis chun gcóram doracha Africa. Agus tá chun éon cinál dá in dá atá tú gcéire. Cin dá Africa mis sé? Mis chun glas Africa. Ní sam cin fach, ní chodig maríomh mar glas. Dí gcóram. So, seadach í ginen tú? Tá ceann se an éasca má níannach step amháin. So, fád the banner gcóram, chur sa lára, well, lár an bun, agus an sin fád the glas, agus an sin cinál duine seo, cinál rud a cíns nó sa sin, sides a gail sús nó rud a cíns. So, yeah. Mar bhrecinn sib tá san se glas agus a sin iompain se gcóram. Sprálam san ceann sin se cinál cool. Mar sin, really. Agus san sin an ceann deireanach, ceann na saoirlamsa an cinál scóil le tine tíbhir. Se sin fine. Agus tá cinál tine tíbhir thó agus cinál scóil rud. So yeah. Sead an ceann na structure ears mise. So fá the banner tá sin ceann dubh agus a sin a tú gcéire dá darg áil mar sin. Well, dá darg áil. Agus tá tú gcéire the skull á an wither skeleton skull. Agus oh yeah, tá sin Daisy nóín agus tá tú gcéire áraiste agus buí áil freisin. So áraiste, no, ní mé gcéire sin. Má gcéire áraiste agus buí. Inis comes a dhéanamh. So bheadh amach buí áraiste nóín skull an wither skeleton skull, darg agus banner dubh. So le chéad rud a gasú duine, fád a banner, duine sin, agus chur buí ar a mhór, no, ní hinaíonn tú redas. Cá tú an rud a rinne muid ar ribhe an cinál side sús dhéana agus go mai se go dosa se darg agus a gail sús mar dubh. Tú gcéire sin dhéana. Fá a ríist agus chuir stas an áit céanna. Cá mat sa le buí áil agus sa le áiriste. Mar sin. Fá the cinál dargis, cinál dubhis rud banner. Agus fád the buí, chur buí amháin sin. Agus fád the nóín agus chur an seo mar sin. Agus ba cinál blá sa lár. Fá sin a ríist, fád the áraiste agus chur sa lár, agus sin tá cinál ceirceal rudad mar sin. Tá céim amháin eile agus cá tú an cinál nóíon rud atád, cá tú an dubh áil a chur mar sin, agus sin the wither skull áil agus a chur an sin.
agus sin é leis a bhd scóil. Sin conas álam se hurlí cool. Sin iad the banners, tásúil an gcóir sib cúpla na das. Go dtí chéad ar eile, slán!